You're tuned to Nobidad TV, a Cape Verdean production. Viva pa San João Batista! Cleófas Gomes. Before era Cleófas Muniz, que é nome de nós. Mas depois que em casa, encarrega nome de Gomes. Te lembra como é quando me fazia premessa com o São João Batista, eu canto um sapatinho a João de Mel. João de fazer 60 anos. Tem indo João está fresco, mas ele quebra esse caminho. Promessa que fazer, para meu canto onde tinha filho, primeiro filho, um perdeu, que perdeu de outra maneira, mas um ter com 9 meses completo, ele morre. Ele fica te, te tempo, te morre. Canto que tem 10 partos perdidos, que Deus tem. Tudo macho, tem 14 machos, um fêmea, que é de fato. Então fazia, era Revés São João Batista e sete barco colador para a igreja. Um fazia um cachorrinho macho, um põe na lambo, um põe cola, para não poder beber, para não muito carregar. Depois, um pedi São João Batista, para ficar com Jesus que ele está olhando. Ele dá um filho para me pegar na minha mão. Como sabe, muito triste. Quem sabe perder filho. Depois, quando me tem João, João acaba nascer. Esse cortar o bico, botar no monturo. Sabe? Na lixo. Quando mas vai botar no monturo era um parteira, para monturo. Me trazia os meninos, o chamar e crescer filho. Bem criar João, João que doença nunca, nem não sair de dentro. João bem doença, quando que ele punha os trocos na América. Depois de João, já bem tem mais 5 filhos, que me tem a Joaquim, que é a família, ele é Nicode, de fato, bem traz de Totoi. Ben Daniel, ben João, ben Daniel, ben Totoi, ben de fato, ben Tião. É só um pinguinha, nós damos cozinha, cozinha d'água, a nós toma, tira também, é só topim, é só pinguinha, é só topim. Mas tem um filho também, que eu registrei, que me põe meu nome, ele é segundo os primos de meu. Para me que seu pai é primeiro os primos, é, Miquel é segundo os primos. Ele se chama Inês de Jesus Muniz. Ele se tem dinheiro, ele te pega junto com o menino. Ele coisa, como nunca tem dinheiro, tem louça céu, só bonito, só que morre. Esse pai que dá qual um copo de lembrança. Mente viver em criança, na negócio de Bediu. Compreende? Tamanho negócio, não te barra vira na vila, que desce café de pela manhã e diante de noite. Nganza na cunhado pé, na ponte de pé que fica toco de pé. Pancrinha fiz, sem vergonha. Nunca furta, nunca fazer nada à torto. Pancrinha fiz. Graças a Nosso Senhor Jesus Cristo. Depois de João, João Benecena, janeiro, 4 horas de madrugada. Que ele nasce, que eles vão botar na gabide, na gabide. Como no Diabreno tem aquele coisa, tu bota o menino, um mãe que te perde filho, te põe aquele menino, te bota na gabide. Kel mininu ta dura. Kantu N kumesa kel mastru, N ka tinha kuazi nada di pô na kel mastru. É un granzinhu di manka, un bolaxinhu, un butankinhu. N ba ta faze-l na Djabraba. Kantu N ben li, N atxa lugar di faze-l, N atxa tanbe kuza di pô na mastru. N tene 42 anu li. Subi rote kume makaku. N primer sal, di ki N ta pode labanta un mon pa riba pa N brinka-l se masa. N primer sal, kuas ki N ta da kumida é di grasa. Onti N deta 4 oras di mardugada ta faze intxei turis. Ten grupu ki é kel mudjer ki kola. N ten nha netu ki ben di Jabreba, ki é nhas família. N ten di fatu, di fatu ka ten kel forsa di faze, ma kunpanhadu ku Totó i ku alguns amiga, N ta ntrega San João Batista. Ma to ki N si sinti kuma N sta morre. Es panha-m, es panha-m, N ta fazeba na Providência, ki N sta moraba. Es panha-m na sidadi, ta mandaba jenti ku ba filmaba. Es panha-m, es panha Totó nha fidju, es panha un amigu di meu ku nu ba Washington. Nu ba Washington, nu para la 16 dias. Nu badja kel 16 dia, nu ta ba paka pa Saseb, nu ta ben, nu ten pega na bodi, te 2 ora di madrugada. Sabura ki nu pasa na nu Washington nu ka ta txal mas. N ta manda biba pa San João Batista, biba pa nha kunpanheru ki ta brinka ku mi, biba pa nha tamboreru. Nha San João Batista, nho pidi Deus pa da-m vida ku saúdi, pa N zunfadu ku nha fidjus, ku nha netu, ku nha bisnetu. Dja N tene 24 netu, dja N tene 24 bisnetu, dja N tene un trisnetu. Biba pa San João Batista! Biba pa ken ki se papia ku mi, pa Deus da-bu largus anu di vida, pa kria bu fidju, pa da-bu saúdi na bu korpu, bo ku bu mudjer ki é nha fidju. Ku bu gosta di bu mai, ku bu mai gosta di bo. Pamo nunka ka bu skese di nomi di mai, é un só, é un só ka era. Pamo mudjer bu ta ten gosi, si mudjer morre, ma bu ta fika ku bu mai. Mudjer é nos mai, mudjer é nos irman, mudjer é tudu na vida.